Iawn ta, salsa bach i fynd efo'r sausages, pico de gallo, Mexican ydi o, really syml, tomatos, ionod, limes, coriander, bach o jalapeno, halan, olive oil, that's it. Really syml, really zesty, really punchy, mae'n mynd i fynd yn amazing efo'r charred sausage bits. Yes! So, torri bach o ionod. Just rough chop, so, ti'n gallu rhoi hwn i gyd yn blender, ond mae'n blasu well pan ti'n chopio fo dy hun. Mewn i'r jar. Tomatoes. Fel mae pico de gallo yn meddwl beak y rooster. A rheswm dyna, yn Mexico oedden nhw'n bita efo bys a bawd fel Atha, atha beak rooster, ie. Coriander. Dwi'n lyfio coriander. Mewn i'r jar. Bach o spice, bach o jalapenos. Limes da. Mewn efo'r juice. Dim bach o'r zest. Pinsiad o halan. Olive oil da. Cau y jar. A shake it. Ond ma' hwn yn ideal, fedrwch chi neud o, roid o'n fridge chdi, neith hwnna para am few weeks a bob un diwrnod neith o mynd yn mwy a mwy intense a well. Neith o mynd efo rwbath, brechdan sausage, cheese on toast, be bynnag ti isio. Pico de gallo, wan dwi isio llwy. That's much it, mae'n neud beak y rooster i fi. Dwi'n neilio i. Cwcio sausage ar y barbecue, drislo'r pico de gallo drosto fe i gyd, pawb te a cwyn, yes, iawn, dwi'n gorfod mynd nôl i cwcio.